Wow, lihat teman-teman, di sini ada benda-benda yang berlumpur. Widih, gokil sih. Wah, ini berwarna-warni teman-teman. Wow, oke teman-teman, kita masukkan ke dalam keranjang dulu ya. Widih, mantap, sudah ada keranjangnya teman-teman. Wah, nanti kita bersihkan ya. Widih, gokil. Wow, ada warna merah teman-teman. Wadidaw, lihat, sangat kotor berlumpur. Widih, ini bulat sekali. Mainan apa ya? Wow, lihat teman-teman. Wih, sangat berlumpur ya. Widih, benda apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Widih, mantap ya. Kita kumpulkan semua teman-teman. Wih, keren ya. Wadidaw, sangat keren-keren sekali. Wow. Wih, kendaraan apa ini? Widih, warna merah lagi teman-teman. Wadidaw, mantap ya. Wih, besar sekali mainannya. Wow, ada mobil beko sepertinya teman-teman. Widih, gokil. Wah, kendaraan apa ini? Wow, ada yang kecil ya. Wih, ini mainan tembak-tembakan teman-teman. Wah, gokil. Wadidaw, sangat berlumpur sekali. Wih, lihat. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kakak kumpulkan. Sekarang kakak bersihkan dulu. Wah, lihat teman-teman, kita bersihkan dulu ya. Kendaraan apa ini? Widih, warna oranye teman-teman. Wow, sangat gokil sih. Wadidaw, lihat teman-teman, ini mobil truk sampah. Wow, keren sekali teman-teman. Widih, ada warna hijau. Wow, mobil apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk tangki Pertamina. Nah, widih, gokil. Wow, lihat, sangat kotor berlumpur ya. Nah, lihat teman-teman, sudah bersih. Yang ini silinder. Wow, keren ya. Wah, lihat, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada tank baja. Ya, widih, sangat keren. Wow, ini besar banget teman-teman. Wow, mobil apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman, besar sekali ya. Ada bus telolet. Widih, mantap sekali teman-teman. Wow, mobil apa ini? Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ini Formula One mobil balap. Wow, gokil sekali ya. Oke teman-teman, kita bersihkan ini ya. Widih, wadidaw, ini school bus. Wait, come on, hold on a second, hold on. Wow, atau bus sekolah teman-teman. Wis, ada mainan karakter. Wah, karakter apa ini? Wadidaw, ada Iron Man. Widih, gokil sekali ya. Wow, sangat berlumpur. Nah, berwarna merah teman-teman. Ini mobil polisi. Widih, mantap ya. Wow, lihat teman-teman, sangat keren. Wih, sudah bersih. Yang ini eskavator. Wow, mantul ya. Wih, lihat teman-teman. Wadidaw, sudah bersih. Ini mobil truk molen. Wow, gokil ya. Nah, ada yang kecil, apa ini? Wih, ada mainan ular. Wadidaw, sangat berlumpur. Wih, lihat teman-teman, ada bus tayu. Iya, tapi apa menurutmu coretan itu digambar dengan bagus? Ada. Widih, mantap sekali teman-teman.
Wah, warna merah, kecil banget mainannya. Nah, ini mobil giling aspal. Wah, lihat teman-teman. Wah, kendaraan apa lagi ya? Widih, sangat kotor berlumpur. Nah, sudah bersih. Ini pemadam kebakaran. Wow, mobil pemadam rupanya. Widih, benda apa ini? Bulat sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini sedang gaming. Wow, atau sedang mobil teman-teman. Wih, lihat. Apa ini? Wadidaw, ada mainan ayam. Wih, ini mainan ayam jago teman-teman. Wow, lihat. Sangat keren ya. Wih, gokil sih. Ini pemadam kebakaran. Wow, lihat teman-teman. Wah, ada mainan pesawat rupanya. Wow, ini pesawat penumpang Airbus. Widih, gokil sekali teman-teman. Wadidaw, sudah bersih. Ini mobil keren. Besar banget bosku. Wow, coba lihat yang ini. Berwarna merah teman-teman. Wow, lihat. Sangat keren ya. Wadidaw, ini mobil TNI. Wow, mantap sekali teman-teman. Wah, warna biru besar sekali. Wow. Nah, lihat teman-teman. Keren ya. Ini mobil ambulan. Widih, mantap sekali. Oke, kita menemukan mainan tembak-tembakan teman-teman. Wow, gokil sih. Ini tembakan AWM sniper. Wow, keren ya. Oke teman-teman, ini satu lagi mainannya. Wow, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, ini senjatanya toh. Wih. Oke teman-teman, sampai ketemu di video besok ya. Jangan lupa di subscribe. Dadah.